Tšau varvikessad! Aeg on Ameerika jaoks pakkida. Miks ma seda näidata tahan, mida me kaasa pakkime? On põhimõtteliselt see, et ma tahan lihtsalt näidata, et milline mega... No kuradi logistika selle asja juures käib nagu. Selles mõttes, et näete, siin on tabelid. Mis saan koha pealt, mis pean koha pealt ostma, mis pean siit poest ostma, mis ma oma kastis siit kaasa võtta. Reaalsus on ju see, meil on selline asi. Nagu see kastid igal võistlusel. Sealt kastist ma võtan lihtsalt võistlusel asju ja teen nendega oma asju. Tulen tagasi, täidan ära need kohad, mis tühjad on ja lähme järgmisele võistlusele. Aga mul ei ole seda kasti seal. Mul on teist inimest osad asjad, osad enda asjad, Ja see võistlemine tuleb kohati nii automaatselt. Ma ei suuda ka nagu mõelda, et oh, mul on vaja seda väikest, nagu seda tükikest ja seda teist ja kolmandat asja. Et päris raske on kirja panna asju, mida ma pean kaasa võtma või mida mul üldse vaja on. Siin oli lihtsalt sorisin asjades, siis oli see järsku, et kurjam. See ka, ma proovisin elustada nagu enda jaoks peas, mis moodi mingisugused lihad valmivad otsast lõpuni. Ei tuld kõik nagu kohe meelde, sest et panin küll kirja järjest asju ja siis ei tule meelde mingi pisidetailid, noh, näiteks, et kanal on mul vaja, nii, hakkan tegema noaga, seal kuni lõpuni välja, siis mul on vaja seda väikest. Nii, aga see, et kana käib resti peale vahepeal, teate küll seda resti, see mulle näiteks pähe ei tuld. Poleks ma seda näinud kraanikausi kõrval, siis oleks see mul kodus olnud siin. Et jah, pisi asju on põrgulikult palju ja need ei tule meelde. Et need tabelid asjad on küll tohutud ja nii edasi. Aga, noh, näiteks, noh, ahjud saame sealt, selle Keith & Kicking käest siis. Noad võtame ise, noad eritaja võtame ise. Lõike lauad on mul tellitud sealt poest, need on juba kohal seal. Pritsi pudelid võtan ise, termomeetri. Võtan ise tõsta labides on mul siin. Tuleb kaasa siit. Põll tuleb. Siis süsi on mul sinna juba kohale tellitud, see täna jõuab praegust. Ma filmin seda neljapäeval, need peaks jõudma. Suitsuklõtsid samamoodi. Kuna mul on suitsumees, siis tuleb checks minu taskust. Ja süüterullid ma võtan siit kaasa. Need on need, millega ma olen harjunud süütama ja kogu lugu. Kana peame ostma sealt poest. Lihad, muud, ribi, aba, brisket on juba tegelikult seal koha peal olemas. Eile saadeti mulle pilt, mille ma panen siia videosse. Need on seal külmikus juba. Siis Kähar Petersell, aitäh Vamsile, Sümfonist, kes siis endale saab selle sealt Byroni käest ja siis lubas kogus suurendada nii palju, et me saame ka. Raabid, osa siit, osa enamus on seal juba koha peal, juba jõudis. Ja viimane lõpp jõuab täna. Marinaadid on... Kurra! Unustasin ühe. No näed. Kastmed on sealt, peaaegu kõik. Siit võtan kaasa Eesti mee ja värgid jutud. Siis kuularid asjad on sealt, siis alupannid, fooliumi ostame sealt,
kindad on mul seal juba olemas tellitud koha peal. Kurat, kuuma kindad. Võt, selle ma panen küll kirja. Kuuma kindad tuleb kaasa võtta siit. Ta on Dreamfairi kuuma kindad. Paberi ostame sealt loomulikult, siis prügikotid ka sealt, siis selle toidukile võtame ka sealt. Kämbro annavad need tiimi inimesed meile, jumal tänatud. Lauad saame nende käest. Lauakatte, et me mõtlesime, et me tõmbame seekord, sest kuna me ei ole harjunud sellist asjadega, aga seda me sinna kaasa ei saa võtta ja neil need ei ole, siis me paneme lihtsalt toidukilega selle laua kinni, et säilitada mingit puhtust. Ja seal peal siis kasutame papistlikke laudasid. Nii, aga noad. Noh, ilmselgelt lähed need alumise korruse värki meil ehk suurde kohvrisse. Siis lõikelaud on seal. Meil on vaja osta mingi anum. Mingile, no mingisugune plastikust anum sügavam, kuhu saame kanad likku panna. Siis tööriist. Siis on see kanaliootis. Eesti mesi. Üks kaste tuleb siit võtta. Ma ei viitsi need otsima minna. Mõõtekapid. Need on meil küll kõik on nii-öelda kap mõõdustikus. Aga mul on lihtsam võtta oma jaot siit kaasa ja elada lihtsalt selle teadmisega, et mul on nad olemas ja ma ei pea mõtlema selle jama peale. Kuniks nad ei kaota ära meie kohvrit, sellepärast, et siis on tõsine värk majas. Siis meil läheb nagu siis läheb huvitavaks. Pritsid kaasa, siis meil on dust tuleb kaasa. See, millega dusti lihadele pärast panna kaasa. Suhkur, me võtame siit suhku kaasa. Lugu selline, et ühed meie head sõbrad, Ed ja Emma, rääkisid meile siis Ameerika suhkrust loo, et ootamatult valede koguste puhul, noh, te näete küll, igasugustes Ameerika videotes panevad hullult oma pruuni suhkrut sinna, eks? Ja siis kõik on just ka äge, aga ta ütles, et kui sa sellega harjunud ei ole, siis sa võite kõrbema lasta, et selle Ameerika pruuni suhkruga mingi teema on. Mul on palju lihtsam panna 5 pakki pruuni suhkrut treeni jaoks, võistluse jaoks on olemas sellega ja igaks juks üks tagavaraks, et lased olla mul kohvris, ma tean, mida ma toimetan ja teen, et nii on, Uno Mahla võtta ei hakka siit kaasa vedama kuigi tahaks, sest me oleme harjunud sellega. Aga olles Ameerikas Uno Mahla joonud oma jagu, siis pole sellesel ka midagi viga. Püstol. Peened süstlad ma ossin sealt, kuna need olid nii odavad, siis ma saatsin need juba sinna nende inimeste juurde. Eesti lipp peab olema kaasas, on ja? Peab ju, peab. Nii, mida me peame ostma sealt usast poest? Tarbe, vesi, kooliumbanni, Evian. Ma olen rääkinud sellest, me kasutame Eviani vett teatud marinaadide tegemiseks, sellepärast, et üks tuba, kus me oleme, me saame seda osta ja see on ühesugune. Uno Mah, siis foolium, sellega ma natukene kardan, aga me teeme enne testi, ehk siis me näeme reaalselt, mis värk on, et usakatel võiks olla head fooliumid ka. Jääd peame ostma sealt, endale süüa juua, võidukiled, majapidamispaberid, prügikotid, lihamarinad ja siis sügav anum kanal leotamiseks. Aga see on väga väike osa siit. Mis mul on vaja, et tuleks kaasa. Lisaks tulevad ahju puhastamiseks meil spetsiaalne vahend. Kristjan, kes seda täna toomas. Seda võtame kaasa, et enne võistlust äkki me selles majas, kus me oleme, saame kasutada nende vett. Voolikuga kuidagi, sest jooksvat vett on ainult vaja, midagi muud ei ole. Oma jõu tegemist. Lõpuks kindlasti avastame, et kurat, midagi ei maha. Peeselt see midagi väga olulist ei ole. Aga ma ütlen, meie see võistlus koosneb miljonist pisikesest detailist ja neid järsku oma peas iga kategooriga elustama hakata on praktiliselt võimatu. Et
sest et noh, muidu käib kõik automaatselt lihtsalt. Vaatame, kuidagi saame näiteks see, meil on üks, on üks asi on see, mille vaja nii-öelda konservipurk avada. Noh, oled seal koha peal, nüüd on see moment, tee konservipurk lahti. Näed, tööriist on meil selle jaoks olemas kapis. See ei tuleks muidu meelde, kui ma ei oleks seda kappi lahti teinud. Mul oli enda arust kõik kirjas juba. Nii, aga vaatame, kuidas selle pakkimise läheb. Teed? Kaalun! Kus kuus? Elu mõtet mõtled? Joo! 0,265. See tegelikult on rumal tegu vist. No. Me saame selle sealt. No. Nüüd, kui on nagu paneme tähtsuse järjekord, et need jätame esimesena välja, kui hakkab kaal nagu näpuvalt ära minema. Selle. Tahad rääkida vaatajal ühe loo, miks need asju niimoodi teed nagu oleks? Kui tahaks maitse aineid. Ei. Mis juhtus, mis tegelikult nagu see ei olnud üldse eesmärk panna, vaid see oli eesmärk panna. Ja miks? Mis sa said uue ehitada ühe? Vanamõise lõpetamisel kutsusin takso ja ütlesin Tarmole, et ole võints, pane mulle paar pudelit seda puhastusvahendit kaasa mulle. Ja siis üks oli kork oli lahti, siis rikkus taga selle mati ära. Kõik, et sai ka värvi voolama või? Jah, värv hakkas voolama ja sain uue mati teha ja oli ilus elukord. Nüüd me teeme teistmoodi need asja. Et mitte osta Hardole uut kotti, mis võib minna lillaks ja valgeks. Ja teiseks, ütleme, et päris mänge kraam või mis? Jah, mul oli sinist värvi rätik. Siis kui ma sellega hakkasin pühkima, siis see võttis värvi maal. See läks valgeks. Tundub, et on vähe kangem kraam, jah? Siis läheb nagu asi väga hapuks, kui nad selle ära ootavad, sest et siis tuleb siuke pisut kallim päev, ütleme nii, mõningates poodides. Võt! Nii. Tada! Ja tõe hetk tuleb kohe. Tada! Olemas!